the municipal building. And there's the Catholic procession, religious procession going on. Naalala mo si Patrick, eh. Naalala mo si Patrick. Hindi sigurado. Di man si Siplan, nengneng ko lay sombrero to. Sombrero ba? Oo. Kami nanagaran ni man. Martes, sige, yan.